السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para kèyaè, para èbhu nyaè, para tokoh aghâma, tor tokoh masyarakat, tor jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pembina, ketua takmir, tor pengurus takmir Masjid Nurul Iman, Kampong Toboto. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ rabu tor para pamirsa, sadhâjâna moghâ-moghâ èmolja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Ngèrèng dâlem kasempadhân ka'dinto, bâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bâdhân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong nè'mat sè aropa Islam, iman, tor jhughân nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat, saèngghâ bâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è tempat sè molja ka'dinto, alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, tor jhughân ampon lastarèyaghi sholat Maghrib berjamaah, èterrossaghi kalabân dzikir tor jhughân pangajiyân. Sadhâjâna moghâ-moghâ kèngènga ridha tor kasraddhâ kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu jamaah sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nerrossaghi pangajiyân sè satengnga bulân dhimèn, ghi ka'dinto kètab Khasaisul Ummatil Muhammadiyah, ampon tandhuk dâ' ka bab Syaraful Qaimina bil Laili wa Fadluhum. Syaraful qaimina panèka moljâna orèng-orèng sè abhungo, qaimin otabâ ghi qaimin abhungo bil laili è tengnga malem. Maksod al-qaimina bil laili, orèng-orèng sè ngalaksana'aghi sholat malem. Wa fadluhum, bân kaotama'anna orèng-orèng qaimina bil laili, otabâ orèng-orèng sè ngalaksana'aghi sholat malem. Dâlem hal ka'dinto, para jamaah, bâdâ sè èkoca' qiyamul lail bân sè èkoca' tahajjud. Napa bhidhâna qiyamul lail bân tahajjud? Manabi qiyamul lail ka'dinto sholat malem sè èlaksana'aghi ajunan otabâ sè bâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto ta' asarèn ghi'ân, ta' asarèn. Padâna sholat tarawih nèka bisa èkoca' qiyamul lail. Anapa? Ta' èlaksana'aghi lastarèna asarèn. Namong manabi asarèn, misalèpon asarèn kol 9, kol 10, dhâggi' kol 2 otabâ kol 2.30 pas abhungo, pas nèka asholat, nah, nèka nyamana sholat tahajjud. Sholat tahajjud. Dhâddhi, manabi èlaksana'aghi salastarèna asarèn, èkoca' sholat tahajjud. Tapè manabi ta' asarèn sakalè, tekka' pon alaksana'aghi pokol 2, misalnya, nèka èkoca' qiyamul lail. Qiyamul lail. Maka dâlem hal ka'dinto, ponapa kaotama'an tor kamoljâ'ânna orèng-orèng sè istiqomah dâlem tahajjudèpon, dâlem sholat lailèpon? Dhâbuna kètab ka'dinto, dhâbuna pasèra As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, Wa minasy syarafi, bân tamaso' dhâri kaotama'an. Alladzi, otabâ kamoljâ'ân, alladzi sè a'addahu Allahu li hadzihil ummah, a'adda, ampon nyèyappaghi, menyiapkan. Hu, dâ' ka kamoljâ'ân, Allah, pasèra Allah, li hadzihil ummati, kaangghuy ommat ka'dinto. Ponapa kamoljâ'ân sè ampon ponapa èsadhiyâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dzalika, hal ka'dinto, ats-tsawabul kabiru, ats-tsawabu dhinèng ghânjhârân, al-kabiru sè rajâ, alladzi sè a'addahu, a'adda, nyadhiyâi, menyiapkan, pasèra Allah, hu dâ' ka ghânjhârân sè rajâ ka'dinto, untuk lil qaimina, panèka kaangghuy orèng-orèng sè abhungo, sè ngalaksana'aghi al-qaimina al-mutahajjidina, orèng-orèng sè sholat tahajjud bil laili, è bâkto malem. Dhâddhi, qaimin, orèng-orèng sè qiyamul lail bân orèng-orèng atahajjud. Nèngghi malem. Bâktona qiyamul lail ka'dinto sajân para' ka sobbhu, sajân saè. Sepertiga malam sè terakhir. Èngghi manabi bân panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ misalla asholadhâ kottong, iyâ torè. Dhâggi' pas asarèn polè. Tapè jhâ' loppa, sobbhuna abhungo. Napa? Bâdâ sabâgiyân orèng ka'dinto ngalaksana'aghi sonnat tapè adhingghâl kawâjibhân. Bâdâ. Asholat malem tahajjud luar biasa, para' sobbhu asarèn. Ta' kètas, Mas. Nah, nèka korang saè. Bânnè pas napana, bânnè pas ta' adhingghâllaghi sholat malem, tapè sè penting engko' asholat sobbhu bânnè. Artèna napa? Èngghi sènga bisa. Sènga bisa sholat malem èlakonè, sobbhu jhughân berjamaah. Anèka lebbi saè. Makana, sepertiga malam sè terakhir, ollè ta' asarèn polè sampè' sobbhu dhâggi'ân. Nah, lastarè sobbhu, misalla èterrossaghi ka isyraq, mata arè pon terbit, nèka pas sakejjhâ' aghi' sabellun waktu duha, asholat, misalla sholat isyraq, marè ghânèka sholat duha. Mangkèn nèka qiyamul lail. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon nyadhiyâ'aghi kamoljâ'ân-kamoljâ'ân, kaotama'an-kaotama'an dâ' ka orèng-orèng sè lebur ngalaksana'aghi sholat malem, saè qiyamul lail otabâ tahajjud. Wa ma khassahu bihi hadzihil ibadal karimah min mazaya wa manaqib azimah. Dhâddhi, ibadah ka'dinto alapon mazaya, keistimewaan-keistimewaan, wa manaqib, bân tempat-tempat sè ampon agung. "Wa minal laili fatahajjad bihi," dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Wa minal laili," bân sabâgiyân dhâri malem, "fatahajjad bihi," maka atahajjudha bâ'na, bihi, neng bâgiyân malem jârèya. Napa ca'èpon sè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto? "Nafilatan lak," halè dhâddhi kasonnadhân laka dâ' ka bâ'na. Sonnat-sonnat, salat sonnat. Asa rabbuka, napa ayatta? "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Moghâ-moghâ tojjhuwân akhèrra napa? Èpadhâddhi, èsabâ' abâ' ka'dinto neng maqamam mahmuda, tempat sè molja, ghi ka'dinto sowarghâ. Nah, orèng-orèng sè lebur ngalaksana'aghi salat malem. Sabisa-bisa, èngghi walaupun ta' istiqomah, dhân kaulâ ta' istiqomah, malarat. Sabisa-bisa ponapa èngghi pernah dâlem sabulân sakalèyan, otabâ sabbhân minggu, misalnya satengnga bulân. Pokokna, napa, usaha'aghi, jhâ' pas laju dâlem sabulân tadâ' sakalè. Napa polè pas sataon ta' salat, ta' salat tahajjud panèka. Èman, èman, bisa ta' istiqomah. Pojhâ' kaulâ nèka sibuk. Èngghi makana, ta' osa sabbhân arè. Mon kellar sabbhân arè, sabbhân malem, alhamdulillah. Nah, tapè sasibuk-sibukna, jhâ' loppa asolat sobbhu. Solat sobbhu. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerrangngaghi bahwa sholatul laili, dhinèng sholat malam, hiya, dhinèng sholat malam ka'dinto, afdhalus sholati, panèka palèng otamana sholat, ba'dal faridati, saamponna sholat fardu. Salat fardu. Tadâ' ghânjhârân sè lebbi tèngghi otabâ sè lebbi rajâ ètèmbhâng salat fardu. Samponna ghânèka, salat tahajjud. Makana ca'èpon sè ghellâ', asalat tahajjud saè, tapè jhâ' sampè' adhinggallaghi salat farduna. Pèra' sonnat sè napa sè èsarè. Nah, padâ bhâi bâdâ orèng ka'dinto lebur asadaka. Alhamdulillah lebur. Tapè ta' aberri' bâlânjhâna ka rajina, ghi sala. Sala, aberri' bâlânjhâ ka raji ka'dinto wajib. Adhâ'âri rajina wajib, asadaka sonnat. Sè palèng bhâghus èngghi kawâjibhân èlakonè, kasonnadhân jhughân èlakonè. Kadhiyâ salat malem ka'dinto, bahwa salat malem ka'dinto palèng otamana salat saamponna salat fardu. Artèna lebbi bhâghus ètèmbhâng salat duha, ètèmbhâng tahiyatul masjid, salat-salat malem laènna. Rawa nyarèta'aghi al-Muslimu, rawa nyarèta'aghi Muslimun pasèra Imam Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu an, dhâri Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, radhiya moghâ-moghâ ridha'a Allah pasèra Allah anhu dhâri Abu Hurairah, qala adhâbu pasèra Abu Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Afdalus siyami, dhinèng palèng otamana powasa, ba'da Ramadana, saamponna powasa Ramadan, syahrullahil Muharram, ghi ka'dinto syahrullah, napa? Bulânna Allah Al-Muharram. Ghi ka'dinto bulân Muharram. Mulai dhâri tangghâl 1. Bulân Muharram, bulân napa? Èngghi bulân pertama neng Islam. Ca'èpon orèng Madhurâ bulân Sora. Nèka palèng otamana powasa, saamponna powasa Ramadan. Karena powasa Ramadan jelas wajib. Wajib. Powasa sonnat sè palèng otama ghi ka'dinto napa? Bulân Muharram, bulân Asyura. Mulai dhâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. 10 tapè sakejjhâ' pèra'. Sabellunna napa? Sabellunna mangkat ka masjid, sabellunna napa? Sabellunna imam toron dhâri masjid nèka sonnattaghi apowasa. Powasa. Laèn sareng Idul Fitri. Manabi Idul Fitri, begitu lastarè sobbhu, takbiran, nèka èsonnattaghi sabellunna mangkat ka masjid, sonnat adhâ'âr dhimèn. Napa terserah, ta' kodhu nasè'. Èngghi adhâ'âr jhâjhân, apa adhâ'âr aèng, sè penting ta' apowasa. Namong manabi Idul Adha, Idul Adha ka'dinto èsonnattaghi apowasa sampè' toronna imam. Sampè' lastarè asolat maksodda nèka. Dhâddhi mulai dhâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Manabi ta' bisa, ta' bisa, èngghi bulân Arafah otabâ bulân napa? Tasu'a, mulai bulân 8, 9, 10. Ta' bisa ongghu, ta' bisa ongghu, palèng enten powasa Arafah, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Oke, nèka Dzulhijjah, bânnè Muharram, kan? Tapè manabi bulân Muharram, Asyura, Asyura ghellâ', ghellâ' sè èterrossaghi nèka bulân Dzulhijjah. Terakhir, bulân terakhir. Èsonnattaghi dhâri tangghâl 1 sampè' 10 jhughân. Palèng enten tangghâl 9-na, mon bulân Muharram. Namong manabi bulân Asyura, nèka dhâri 1 sampè' 10. Sanget èsonnattaghi. Artèna jhâ' sè ngabisa, antarana 1 sampè' 10 pabâdâ powasana. Èngghi afdhalla dhâri 1 sampè' 10. Sampè' 10. Manabi bulân Dzulhijjah, sè ètekkannaghi 8, 9, 10. Palèng enten tangghâl 9-na, Arafah. Nèka powasa sè palèng bhâghus, ca'èpon sè Rasulullah, palèng afdhal, ghânjhârânna palèng rajâ, powasa Muharram, powasa bulân Sora. Karena bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân dâlem sejarah, ghi ta' èterrangaghi mangkèn, napa karena bânnè bab ghânèka, bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè luar biasa neng è bulân Muharram ka'dinto, otabâ bulân Sora. Wa afdhalus sholati, bân dhinèng otamana sholat, ba'dal faridhati, saamponna sholat fardhu, sholatul laili, èngghi ka'dinto sholat malem. Hadis sah, èriwayataghi Imam Muslim, hadis sahih. Ka'dinto dhâddhi palèng bhâghussa sholat. Saamponna sholat fardhu, sholat malem. Ca'èpon sè ghellâ', dhân kaulâ dhibi', dhân kaulâ dhibi'. Moghâ-moghâ parèngana kasempadhân sareng Allah, sanajjhân ta' sabbhân malem, misalnya. Dhâddhi, sabbhân mènggu sakalèyan, otabâ sabbhân bulân, palèng enten sataon pas-pas tadâ' sakalè sara ghâllu. Manabi ta' salat tahajjud bâlâkka' sataon. Nèka. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan bâdâ hadis وروى bân nyarèta'aghi. وروى bân nyarèta'aghi At-Tabrani bân pasèra Imam At-Tabrani عن ابن مسعود رضي الله عنه, dâri Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah pasèra Allah anhu dâri Sayyidina Ibnu Mas'ud, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, sangghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, قال adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. قال adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, ca'èpon sè Kanjeng Nabi ka'dinto, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل صلاة الليل، فضل صلاة الليل على صلاة النهار. Ompama'èpon, فضل, kaotama'an salat malem, على صلاة النهار, atas salat sèyang. Salat sèyang napa? Èngghi tadâna duha, nèka salat sèyang, salat isyraq, salat sèyang. Otabâ qobliyah ba'diyah, qobliyah ba'diyah, qobliyah duhur, ba'diyah duhur, qobliyah asar, nèka nyamana salat malem, salat sèyang. Salat-salat sè èsonnataghi è sèyang. Otabâ maso' napa? Maso' masjid, èsonnataghi tahiyatal masjid sèyang arè. Nah, ompama'èpon kaotama'anna salat malem bân salat sèyang, ca'èpon sè Kanjeng Nabi, كفضل صدقة السر على صدقة العلانية, akadhiyâ kaotama'an sadhâka sir, sadhâka rahasia, atas sadhâka sè terang-terangan. Asadhâka terang-terangan nèka saè. Namong lebbi otama asadhâka rahasia. Anapa? Kaangghuy maèlang rasa riya. Rasa riya. Nèka. Asadhâka terang-terangan ya torè panjhennengngan. Urusanna panjhennengngan sareng Allah. Artèna napa? Ghi moghâ-moghâ bisa ikhlasa. Tapè manabi asadhâka napa, sir, nèka lebbi napa, otama. Karena lebbi menghindari riya. Laèn mon èkacarèta polè, engko' tao bâ'na engko' asadhâka ka sè rowa. Nèka pon tadâ' orèng tao, tapè kabâlâ, bânnè polè nèka. Bânnè polè. Asadhâka bhâghus. Nah, namong para jamaah, orèng-orèng sè ampo ngajhâk, padâna penceramah, orèng sè morok, ampo ngajhâk asadhâka. Nèka sèttong sa'at parlo asadhâka terang-terangan è adâ'na orèng. Anapa? Ollè orèng ta' su'udzan. "Wah, arowa ngajhâk malolo, ta' pernah asadhâka." Nah, misalla, bâdâ orèng ghânèka, maka sèttong sa'at parlo asadhâka èpanampa', èpapaddhâng ka orèng. Ghi sè ikhlas ta' ikhlas urusanna orèng ghânèka. Bârâmma sè ikhlasa. Ya, ikhlas. Jhâ' kadhâng mangkèn nèka tor kadhâng sadhâka ka'dinto napa ikhlas èghâbây napa? Èghâbây alasan. Ma' ta' asadhâka bânnya', dinah sè akaonè', sè pentèng ikhlas, ta' èngghi? Sè pentèng ikhlas. Ta' kamma saè, asadhâka sakonè' ikhlas, asadhâka bânnya' ta' ikhlas, asadhâka 100.000 ikhlas, asadhâka 1 juta ta' ikhlas. Kamma saè? Asadhâka 1 juta, lekkas marè masjidda, ya, bâdâ pembangunan. Dinah ma' ta' ikhlas, urusanna ghânèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghâbây alasan, asadhâka sakonè' sè pentèng ikhlas, jhâ' ghâbây alasan. Nah, ma' ta' sadhâka, engko' ta' dâpa' ka ikhlas, ya. Terros ghânèka ta' kèra sadhâka, ta. Napa? Coba, kodhu èlatè. Sesuatu nèka kodhu èlatè. Latèyanna misalla sabbhân Juma'at abhâkta obâng ka masjid, kothak, misalla. Nah, nèka, mon pon biyasa, mon pon biyasa abhâkta obâng, asadhâka ka masjid sabbhân Juma'at, nèka pas sèttong sa'at ta' ngèbâ, ta' abhâkta, panjhennengngan ta' abhâkta, nèka cora' bâdâ sè korang. Apa ya, apa ya? Oh, ternyata loppa ta' ghibâ pèssè. Anapa? Karena biyasa. Tapè mon ghi' ngantos ikhlas, ya ta' bisa. Saterrossa ta' kèra sadhâka, ten. Ikhlas nèka kodhu èlatè, coba. Coba. Abâli ka permasalahan ka'dinto, para jemaah, bahwa ompama'èpon abhâjâng malem bân abhâjâng sèyang nèka lebbi afdal abhâjâng sèyang. Kaotama'an abhâjâng malem, kaotama'anna. Akadhiyâ asadhâka secara rahasia ètèmbhâng asadhâka secara terang-terangan. Asadhâka terang-terangan, ya torè, bhâghus. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ruwiya bân ècarèta'aghi, wa rawa bân nyarèta'aghi At-Tabrani, pasèra Imam At-Tabrani, an Samurah, dâri Sayyidina Samurah radhiyallahu anhu qala, adhâbu pasèra Sayyidina Samurah, Adhâbu pasèra èngghi teppa' Sayyidina Samurah, qala. Adhâbu pasèra Sayyidina Samurah, "Amarana, amara, makon, na dâ' ka bhâdhân kaulâ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nusalliya, dâ' ka kodhu asolat pasèra dhân kaulâ sadhâjâ, minal laili, nèngnge bâkto malem, ma bhârâng qalla sakonè' au katsura otabâ bânnya'." Anjuran Rasulullah makon dâ' ka para sahabat, abhâjâng malem tekka'na sakonè', napa polè bânnya'. Tekka'na sakonè' napa? Misalla du raka'at, pa' raka'at solat tahajjud, ètotop witir tello raka'at, misalla cokop. Èngghi mon nabi bâdâ bâkto, biasana nèka èmolaè dâri napa? Èmolaè dâri solat taubat, du raka'at. "Usolli sunnatat taubati," manabi imam, imam, makmum, makmum, kadhibi'ân, kadhibi'ân. "Usolli sunnatat taubati rak'ataini lillahi ta'ala." Sè èbâca napa? Sè hafal, otabâ napa? "Qul ya ayyuhal kafirun." Al-Ikhlas, misalla. Otabâ sorat-sorat sè hafal, ta' masalah. Marè lastarè asolat taubat, solat hajat. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan kan ghâdhuwân hajat, pastè. Manossa nèka pastè ghâdhuwân hajat, keinginan. Maka usolli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Pas marè ghânèka asolat tahajjud, saè pa' raka'at, saè napa bellung raka'at, pa' salam. Ta' napa. Mon pon ta' cokop, sacokobbhâ. Marè ghânèka pas ètotop kalabân solat witir. Manabi ghellâ' sabellunna asarèn asolat witir, nèka dhi-budhina ta' osa witir polè. Ca'na witir solat sè terakhir, bhunten, bânnè terakhir. Mon pas sempat abhungo, ta' napa solat polè. Padâna solat mangkèn tarawih. Neng è tarawih kan bâdâ witir terakhir. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ abhungo, asaor. Sabellunna asaor pas asolat, ya torè. Namong jhâ' totop solat witir polè. Mon ètotop witir, gennep pas. Ghellâ' awitir tello raka'at, mangkèn awitir tello raka'at polè, nem raka'at. Mangkèn manabi awitir pa' raka'at, adâ' witir pa' raka'at. Artèna adâ' witir pa' raka'at, witir nèka kodhu ganjil. La witrani fil laili. Napa tadâ' duwâ' witir neng è sèttong malem. Artèna napa? Manabi ghellâ' sabellunna asarèn pon awitir, ta' osa awitir polè. Saè bânnya' otabâ sakonè', saè sakonè' otabâ bânnya', ca'èpon Rasulullah, "Wa taj'ala akhira dzalika witron." "Wa naj'ala," bân adhâddhiyâghi sampèyan, "akhira dzalika," dâ' ka akhèrra solat malem ghellâ', "witron," dâ' ka witir. Saè asolat tello'an. Èngghi sè kapra manabi napa golonganna dhân kaulâ kan duwâ'ân pas sèttong. Witir, usolli sunnatal minal witri rak'ataini. Sè partama, sè nomor dua, usolli sunnatal witri. Manabi èpasèttongnga ya torè, bâdâ sè masèttong ya torè. Coman manabi èpasèttong tello'an nèka ta' ngangghuy napa, tahiyat awal. Adâ', tello'an langsung tello raka'at, langsung tadâ' tahiyat awal la, bânnè padâna maghrib. Mon maghrib kan bâdâ tahiyat awal la. Nèka langsung tello'an èpamarè. Tahiyatta pèra' sakalèyan. Terros bânnya', misalnya palèng bânnya' witir ka'dinto 11 raka'at. Sè kasokan. Oh, ma' pèra'. Ma' kosè 11 raka'at, tello'an malarat. Sèttong marè. Sèttong. Ollè sèttong, tapè saratta atahajjud dulu. Mon pas abhungo panjhennengngan, misalnya abhungo ta' mèpèt bâkto, nèka pas ta' atahajjud bâlâkka', palèng sakonè' tatello'. Tatello' witir. Pèra' abhâjâng witir, abhâjâng tahajjud ta' kacapo', witir tatello' palèng sakonè'. Namong manabi abhâjâng witir, ternyata abhâjâng tahajjud, ollè du raka'at, salam, pas salawat, misalnya, salawat pon para adâna, abhâjâng witir saraka'at, kèngèng. Karena diawali sareng solat sabellunna. Namong manabi ta' èawali, nèka tello'an, palèng sakonè'. Nèka masalah witir. Tahajjud bârâmpa, ya? Hah? Bânnya'na tahajjud bârâmpa? Tahajjud palèng tadâ' bânnya'na. Kaprana Rasulullah ngalaksana'aghi bâllu' raka'at. Berarti pa' salam. Pas ètotop kalabân witir tello' raka'at. Ma' duwâ'. Hah? Ma' duwâ'. Ma' duwâ' ta' ana, ta' masalah. Pertama, iya, pa' salat, anu sih. Pa' wudu, ma' duwâ' tobat, tobat. Hajat. Tahajjud, hajat, witir. Wah, saè. Anapa? Wah, maso' è bitong salat malem. Bâdâ sholat tahajjud. Artèna, kira-kira terakhir sholawat. Nah, sholawat. Sabellunna sobbhu, sobbhu pon tadâ'. Mon ghi' sholawat, ghi' kadhâng kan sholawat ta' padâ kadhâng. È dissa' adzan, è diyâ ghi' sholawat. Pokokna pon, Awal, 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 awal. Awal lan apa? Kan sabellunna ambu, saya foto Monggo, sè salat malam. Awal lè maca, di atas kol 12. Di atas kol 12. Tapè palèng saè sepertiga nèka sè terakhir. Manabi bârâmpa jam? 12 jam, ta' ènggi? Mon 12 èbâgi tello', bârâmpa? Empat. Hah? Empat. 12 èbâgi 4 jam. Berarti misalnya, nèka dâri kol bârâmpa, èbitong malem, anggep dâri maghrib pon malem. Maghrib. Misalnya, èbitong dâri kol 6. 6, 7, 8, 9. Nèka berarti bâkto sepertiga yang pertama. Pas 10, 11, 12, èttong. Nèka sepertiga sè nomor 2. Lah, sepertiga sè terakhir mulai dâri kol 2. 2, 3, 4. Tambah dâri kol 3. Hah? Sobbhu adâ', sobbhu. Maka sepertiga dâri kol 2 saè. Nèka. Pertanyaan, Mas, ya. Bâdâ sholat siang, qabliyatan, ba'diyatan. Saya tambah tahiyatul masjid, sama èlanggâp oleh tahiyatul. Masjid nèka, para jamaah, asalla masjid nèka tempat sojud. Sajada yasjudu sajdatan. Masjid, wa huwa sajidun, wa dzaka masjudun. Dhâddhi, masjid nèka secara bahasa tempat sojud. È ka'dimma bisaos sè lakar èsolati, tapè bânnè mosollana dhibi', bânnè, tapè bungkona dhibi' enten. Sè kapra èsolati, masjid, musalla, ènggi langghâr padâ bhâi. Bâdâ solat tahiyatal. Bânnè tapè tahiyatal, bânnè tahiyatal langghâr, usolli sunat tahiyatal langghâr adâ'. Pagghun usolli sunat tahiyatal masjid. Salat langghâr bâdâ? Bâdâ. Bâdâ. Jhâ' tempat sojud. Tempat sojud. Pertanyaan sini lang tanya. Apana? Pertanyaan ini. Macam-macam, Pak. Pokokna, tapè niyatta bânnè usolli sunat tahiyatal musalla, apa lah? Salat tahiyatal, pagghun tahiyatal masjid. Tempat sojud secara bahasa. Namong manabi panjhennengngan sè èkoca' masjid nèka sè èbhâjângi Juma'atan. Mon bânnè èbhâjângi Juma'atan, ta' bisa èkoca' masjid. Manabi orèng apèkoko kadhi ka'dinto, maka ènggi tadâ'. Tekka' pon rajâ, tapè ta' ètempati solat Juma'atan, tadâ' tahiyatal masjid, mon èangghep masjid ghânèka. Mon kaulâ pribadi, ngala' sè lebbi napa otama, è ka'dimma tempat sè èbhâjângi tettep bâdâ tahiyatal masjid. Kaangghuy tahiyat nèka kaangghuy napa? Ngormat, ngormat tempat, ngormat tempat. Tapè ghânèka ta' bertentangan, bâdâ sè ngoca' tadâ', karna bâdâ sè ngoca' tadâ' napa ta' ollè? Karna ghellâ' arèya sè èkoca' masjid pèra' sè èbhâjângaghi, sè èbhâjângi Juma'at. Sarajâ-rajâna tempat sojud bâdâ bângonan tapè ta' èbhâjângaghi Juma'at, jârèya ta' èkoca' masjid. Ghânèka ca'na panjhennengngan, tapè dhân kaulâ lebbi otama ngala' ghânjhârân. Ta' kèra haram, ta' kèra haram. Boleh tanya dulu. Hah? Musalla di Jarong, misalnya. Bang Uyu kan ka sama mak tidak betul, asal napa, Bang? Saja, kan ini kamu di masjid. Entah napa, kamu entah napa. Entah napa, entah. Tapè ènggi, niyatta pagghun tahiyatal masjid. Oh, ada ya. Ya, kok kada ya, bânnè tahiyatal musalla otabâ tahiyatal langghâr. Karena masjid ka'dinto secara bahasa tempat sè èkennengngè sojud secara umum. Makè ka'dimma saos sè umum, artèna sè umum lakar ghânèka tempat sojud. Tapè mon è sabâ bânnè, kaulâ biyasa abhâjâng kanja kènè tabun, la. Bânnè tahiyatal sabâ, tahiyatal masjid adâ'. Sè bangonan, berbentuk bangonan sè biyasa èangghuy kaangghuy asojud. Ya torè. Bâdâ orèng nèka solat sabellunna maghrib asolat. Bâdâ sè artèna, "Asolat napa?" "Asolat tahiyatal masjid." Qobliyah, bâdâ ca'èpon sè Rasulullah, tapè ngastètè tako' ta' acapo' ka napa? Karna bâktona maghrib kan sakonè'. Sakonè'. Sapa sè abhâjânga ya torè, sè ta' abhâjânga qobliyah maghrib ya torè. Nah, manabi napa sè madhab bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, Imam Syafi'i, tadâ', tan. Tadâ' qobliyah maghrib. Nah, dhâddhi bânnè bâdâ orèng rowa, kassa' bisa abhâjâng tahiyatal masjid, bisa abhâjâng li syukril wudu. Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ka'dinto para jamaah, tarompana, tarompana, sandel katatèyanna. Nèka pon èkapèrèng Rasulullah sèt-karsèdhân neng sowarghâ, kan? Puh. Ca'èpon sè Rasulullah, "Apa kalakowanna bâ'na, Bilal? Ma' la tarompana bâ'na bâdâ neng sowarghâ?" "Ya Rasulullah, dhân kaulâ ka'dinto salastarèna dhân kaulâ asosoccè awudu, dhân kaulâ pastè asolat tahiyat, li syukril wudu." Boleh. Ma' cora'na malarat, bânnè malarat, nah, karena ta' biyasa. Abâ' nèka ta' biyasa. Tahiyatal masjid terkadang. Tapè manabi tahiyatal masjid nèka para jamaah, ta' alongghu dhimèn. Ta' alongghu. Makana bâdâ orèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," bâdâ orèng maso' kan ngantos kan? Ghâruwa terro ollèya fadilana tahiyatal masjid. Mon pon alongghu, adâ'. Ta' osa asolat tahiyatal masjid, langsung qobliyah. Nah, nèka. Qobliyah. Oke, jelas kan? Jelas. Berarti nèka. Udah, Pak. Jauh. Nah, bâdâ sè atanya polè? Oh, ini, anu, sholat. Sholat kan wajib. Wajib untuk Fatihah. Fatihah, kalau HP, kalau pertanyaan tiap hari, kan, HP. Alham. Alham. Ini artinya lain tuh. Alham. Bener. Kan alham, ha. Mon alham kan lain gitu. Ini ampun jauh, ya, Bun? Jauh. Jauh. Sama Ar-Rahmanir Rahim. Kan ha bân ha lain. Jauh, ya, kan? Jauh. Tidak ingat, ya? Bâdâ a'udzu, bâdâ a'udzu. Mon a'udzu kaulâ abâli, mon a'udzu kaulâ nyo'on raksa. Berarti menika tahun itu kena mana, Rahim itu kan apa? Apa? Karena kebiasaan. Karena kebiasaan. Begitu. Ghânèka cara kebiasaan motor. Oh, ngghi, secara bahasa, secara makna, lopot. Tapè ghânèka maca Bismillahirrahmanirrahim. Tapè molaè ghi' kènè' pon ta' bisa. Seharusnya makana abâ' ka'dinto molaè ghi' kènè' èlatè bâdâ nyamana makharijul huruf. Ollè pateppa', ollè dhâri towa, ta' napa, ta' kako. Mon pon towa nèka padâna ha èbâca kha. Padâna ha, ha, ha èbâca ha. Nèka malarat nyobâ'â, malarat nyobâ'â. Nah, sè napa, orèng ka'dinto sè maca, sè penting onèng bahwa lafadhdhâ lakar ha. Coma ta' bisa ngoca' kha, ta' bisa pon, ta' bisa nyobâ, ta' masalah, ta' bisa. Nah, makana dâlem imam ka'dinto ngastètè, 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 bâdâ saratta. Tinggal tekka' pon alèm misalnya, tapè bâca'anna ta' teppa', bâgi ka sè teppa'. Karena banyak beda pendapat. Masalah syarat-syarat imam ka'dinto, aqra'uhum. Aqra'uhum ponapa sè maksod? Orèng sè fasih dâlem maos Al-Qur'an. Fasih nèka tajwidda teppa', lanjhâng pendhâ'na teppa', makharijul huruffa teppa'. Bâdâ ahli fikih, ahli fikih. Èngghi orèng imam ghânèka kodhu onèng tapè ka syarat rukunna solat, kabâtalla solat. Bânnè pèra' pènter akurro, sowarana nyaman, tapè ta' onèng kabâtalla, ta' bisa jhughân. Artèna ta' kosè alèm, enten, ta' kosè ngosaè kètab nèka, kètab nèka, tapè bâca'anna bhâghus. Ghânèka sè napa? Èpakaadâ'. Bâdâ orèng alèm, wah, bâca'anna tol patawèttol. Lanjhâng pendhâ'na ta' temmo. Ghânèka ta' ollè. Ya, kadhâng samangkèn kan nyo'on sapora, nyo'on sapora, sabâgiyân karna katoronan. Sabâgiyân. Karna èangghep, oh, ta' bâdâ orèng dhimma pèdhi, ta' èsoro mangkat kaadâ'. Sabâgiyân. Sabâgiyân. Iya, bisa. Padahal nèka napa? Kok ta' maso' ka huruf, Bang? Iya, kok ta' terlalu jauh. Sama iya, karena betul lain. Iya, Bang. Mangkana kan neng Safina nèka kodhu èajhâri tentang masalah tasdid Fatihah. Macana Fatihah, makharijul huruf, maka manabi pon nguasaè Safina, saè. Pon onèng. Makana abâ' nèka ghâdhuwân na' poto ngèrèng pangajhi, palatè. Palatè dâ' ka ghuru-ghuru ngajhi, èngghi sè lakar napa? Lakar bhendher ongghu, bânnè ghuru ngajhi pangapora, bânnè karna katoronanna tapè ta' tao ngajhi. Bâdâ. Karna katoronan bâdâ. Sala, èngghi ta' sala, kèng ta' bhendher. Jhâreng pon ngajhâri, bilâ ngajhâri sala, èngghi kabudina sala. Kabudina sala. Misalla ghellâ' napa? Padahal ha èbâca ha. Alhamdulillah. Adâ', sal-sal, ma'nana sal-sal. Lancèng pendekna, bâdâ kaulâ kadhâng ngèdhing dâri roma nèka. Kè Haji ta' onèng kèng ka emma, ta' onèng ka afal sowarana, kan. Maca kulhu, lancèng. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Lopot dulu. Iyâ, ghi lopot, Kè. Kan bânnè wajib. Napa na wajib? Kan wajib pagghun dhusa. Tapè kan ngobâ. Ngobâ. Kan sholat, kan. Napa polè dâlem sholat? Kan kalau jamaah matur, napa? Sama dâlem astarèna ruku'. Sami'allahu liman hamidah. Hamidah, berarti ta' ngajhi, ta' onèng. Kadhâng orèng nèka, kadhâng orèng nèka ponapa ollèna dhing-ngèdhing, kèra. Ta' onèng ka huruffa. Ngghi. Conto, misalnya, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Bagus kan? Kosè ngoso. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Salah tapè. Salah. Mon ghi' secara normal pagghun, "La ilaha illallah, la ilaha." Napa polè ha èpamantep. "La ilaha illallah," misalnya. Kadhâng orèng kan arebbhu' bânnya' otabâ arebbhu' khoso' corona. Coro' maghâbât. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Napa? Karna para rabu dâlem Al-Qur'an ka'dinto èdhâbuwâghi, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Alladzi sè khalaqa ampon adhâddhiyâghi, pasèra alladzi, ghi Allah, al-mauta dâ' ka patè, wal hayata bân dâ' ka odi'. Napa tojjhuwânna matè bân odi' Allah? Liyabluwakum, kaangghuy ngojhi sampèyan, ayyukum ahsanu amala. Pasèra sè palèng bhâghus amalla. Bânnè sè palèng bânnya', bânnya' bhâghus, bhâghus. Mangkèn bânnya', tapè, adhu, napa? Nyan sapora, ten kaulâ ta' ngangghuy ghânèka. Lakar orèng nèka, kaulâ pernah atanya ka sèttong ghuru, lakar orèng nèka mon pon khoso' kadhâng napa, èlang bâcaan. Mon lakar khoso' ongghu. Tapè mon pon dâri adâ', illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pon dâri adâ' jhâ' ghi' ta' khoso'. Mon pon ollè atosan, mè' pon èlang, mon pon èlang, yâ torè. Karena Allah nèka tidak menciptakan sèttong orèng qalbaini, bâdâ duwâ' atè. Artèna, mon pon atè nèka mèkkèr ghânèka, ta' kèra mèkkèr ghânèka polè. Artèna, mon pon atèna khoso', atèna nèka khoso', kadhâng bâcaan èlang. Ta' ètemmo teppa', bhendher ta' ètemmo. Nèka mon pon khoso'. Khoso' kalabân tasbih. Betul, nèng, pon napa? Tasbih itu lompo, setan. Pokokna khoso'. Kadhâng ta' khoso' bâlâkka' karna nabâng bânnya'na, nabâng ghâwât, itu mungkin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Salah. Salah. Jadi, bângon napa? Ahsanu amala. Kaulâ sareng panjhennengngan. Kaulâ nèka, otabâ kaulâ nèka fasih Al-Qur'an. Panjhennengngan fasih Al-Qur'an. Bâdâ sè ngajhi padâ fasèna, sajuz, bâdâ sè 5 mennit, bâdâ sè 15 mennit. Kamma sè lebbi saè? Padâ fasèna, padâ. Mampu ta' boleh, Ustaz? Sajuz. Sajuz, nèka ompama. Pastè abhâghusân sè 15 mennit, padâ fasèna. Tapè mon sè 5 mennit aco-ènco, bâdâ tarawih jhughân. Oke. Bâdâ tarawih, padâ fasèna, nèka padâ bhâi ngala' 20 raka'at, 23 bân witirra. Bâdâ sè satengnga jam, bâdâ sè 10 mennit. Èngghi kan? Kemma sè lebbi saè? Ahsanu amala, pastè sè satengnga jam. Sè satengnga jam. Bâdâ orèng ka'dinto asholat qobliyah, qobliyah dhuhur. Qobliyah dhuhur nèka kan pa' raka'at. Muakkad, sonnat muakkad pa' raka'at. Bâdâ orèng nèka abhâjâng du raka'at, bâdâ è saddhiyânna abhâjâng du raka'at. Bâktona padâ. Artèna padâ marè, marè naro padâ. Pastè abhâghusân sè du raka'at. Pastè. Pastè. Dhâddhi napa? Allah ka'dinto ta' mètong bânnya'na sè partama. Mètong napa, na? Bhâghussa, bhâghussa amal. Bhâghussa amal. Bhâghus bânnya', oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapè kan bâk malarat mangkèn. Sè la bhâghus bânnya'. Misalla, èngghi parèngna tasbih. Parèngna Nabi, "Subhanallah." Mana? "Subhanallah, subhanallah." Cora' tadâ' makmum, mana? "Allah, subhanallah, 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 subhanallah." Bânnya' ghânèka makmum, insyaallah. Bânnya'. Maka abâ' nèka ceppet èyatorè, tapè jhâ' pasala lanjhâng pendhâ'na, jhâ' pasala makharijul hurufèpon. Dinah pon ngajhi, tekka' lèlèrè, abâ', lèlèrè. Ta' hatam, kè, padahal la taman, sèrraè bengkona. Kaulâ kadhâng ta' hatam, ten. Mon du'a ambu. Korang, hah? Korang emper. Èsèrraè, jhâ' pon hataman, pon èkontrak hataman. Èkontrak. Bânnè pas èleppet-leppet. Santa'. Antum kan biasa, santa'. Oke. Aduh, pas santahan bân Valentino Rossi. Marè, teman. Anapa? Dhâddhi abâ' nèka para jemaah kan onèng rè-saarèna. Kaulâ onèng ka sè bulân, ngajhina nèka onèng, segghut ngajhi bersama, kan? Ngajhi abhâreng. Mon temmo pas marè. Bocah apa? Ta' onèng, ta' onèng, ta' jhubâ sangka, moghâ-moghâ èpaterrosa neng è compo'na. Kaulâ mon ta' marè, aotang. Mon ta' marè. Pon amin, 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 kabbhi-kabbhi marè. Ta' nyaman sè ngajhi, dinah lu leppet. Sèrraè è compo', sèrraè è bengkona. Mon ta' èsèrraè, otang, men. Napa polè pas bâjârân, tebbhâsan. Oh, jaga aja. Dan juga Rahman marè kan sih, bener. Hah? Ya, anu, èsèrraè bengkona jam sekolah. Nah, oke. Kita punya santai. Tembang. Kayak biasa, mun taruh, amun hatamat Abmil, Ra. Oh, ya, Mas, Ra. Oh. Dhimèn nèka è compo' bâdâ program, bâdâ program ghi' almarhum Pak Herman. Dhâddhi mèlè 30 orèng. Sè 30 orèng ghânèka èberri' sajjusan. Ghânèka terros èbâca. Mon bâdâ onjhângan, ghi' ghânèka. Sè ghânèka. Dhâddhi kaulâ ghi' maca juz 5 misalla. Dhâddhi manabi bâdâ onjhângan, kaulâ pagghun juz 5. Onjhângan 5, pagghun juz 5. Jadi ya, abit lah, gitu. Organisasi. Organisasi. Èngghi, ghânèka. Tapè ta' patè ajhâlân, anapa? Sè ngonjhâng èn laèn katowana. Ngonjhâng ka kaulâ, misalla, èngghi kaulâ ngala' sè biyasa, otabâ Pak Herman, Allahumma ighfir lahu wa lahu, èngghi ghânèka. Pas Pak Moyo ngonjhâng, ta' kèra ngala' sè laèn, iyâ, ikhwanna sè ngala'. Nah, iyâ rèpot. Nah, maka ngastètè dâlem masalah hataman. Èngghi bhâghus. Bhâghus hataman lebbi saè kaduwâi, kaduwâi, kaduwâi kan saè. Sè bâdâ. Dâpa', kè? Para. Para. Ayo, Mak. Sapa? Para bu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ngèrèng dâlem amalan ka'dinto, tinggal tekka' sakonè'. Tapè jhâ' ghâbây alasan, dinah ra engko' tekka' sakonè'. Pas maca subhanallah tello kalè, bânnè kèya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, Allah. Tello kalè, tello kalè, ora. Enten. Pabânnya', pabhâghus. Manabi kabhuru, kabhuru ta' masalah 11 kalè, 21 kalè. Tèmbhâng kabhuru ta' temmo, ta' temmo paddhuna, kan? Target 100, sabbhân marè sabbhân. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Berapa 100? Enta' onèng nilai, ya Allah a'lam, ghânèka Allah sè anilai. Artèna secara syariat, èngghi pagghun sala, secara syariat. Kaulâ ta' acarèta masalah hakikat otabâ ma'rifat. Iya, manabi syariat nèka kan dhahirra. Fikih. Dhahirra. Fikina, fikina. Panjhennengngan misalla asolat, misalla tello raka'at, budina sè penting khoso'. Èngghi sala tapè kan? Dhuhur tello raka'at. Bo sè penting khoso'. Jârèya kan Allah sè anilai. Ya, secara syariat sala. Batal mon sala. Batal. Ta' bisa nga' ghânèka. Laèn manabi orèng lambâ' atèna bersè bân napa? Lakar ta' onèng ongghu. Onèng lambâ' nèka kan bâ'-abâ'ân ghi' Pak Moyo, Ki Samsul. Nèka kan malarat tajwid-tajwid nèng langghâr malarat, sè penting maca pon. Tapè bânnya' teppa'na. Èngghi sè towa-towa polè, sè towa-towa adâ'. Dâ'-emma sè ngajhi kan. Tapè atèna potè. Ghânèka Allah sè anilaya. Mon abâ', maka manabi abâ' nèka onèng ka tajwid, angghuy. Ta' onèng, ajhâr. Ajhârrâ tajwid ka'dinto para jamaah, napa? Fardu kifayah. Ajhârrâ. Tapè ngangghuyyâ dâlem Al-Qur'an wajib. Fardu ain, ngangghuyyâ. Kaulâ ta' tao tajwid, ta' napa. Sè penting bâdâ sabâgiyân pon ajhâr, ta' napa. Tapè dila maca Al-Qur'an kodhu teppa'. Ah, pan bâk malarat. Sè teppa' amon ta' onèng tajwid nèka bâk malarat. Laèn dâri ngèdingngaghi kabiyasaan mungkin bisa. Bisa. Makana ajhâr tajwid. Molaè ghi' kana' nèka ajhâri pateppa' tajwid, terutama makharijul huruf, lanjhâng pendhâ'na. Sala nèka. Iya, macam mangkok makharijul huruf, jadi ya sifatul huruf. Makharijul huruf pertama. Tafkhim ya, ya. Oke. Mon tengah dal, dal, dad, dad. Hijaiyah. Hijaiyah, Mas Tete. Satu lagi. Gampang tentu. Bilâ aghi Qur'an, satu mau kerja itu. Hak kok tahu, bilâ. Mangkana biasa. Iya, biasa. Kala ka biasa, kaulâ pon pancas misalnya. Ambu sabulân, oh, tambah pèra' sataon ngajhi. Oh, ta' bisa. Ghâ'-ghâlâghâ' bâghi. Ghâ'-ghâlâghâ'. Orèng nèka mon ngajhi kadhibi'ân, kadhâng tadâ' salana, kan tadâ' salana. Ya kadhibi'ân. Iya, iya. Berarti terus. Oh, sala malolo. Sala malolo. Maka pabânnya' ngèrèng apol-kompol. Pol-kompol, ngajhi, salèng tètènè, bânnè pèra'na bulân puasa. Engko' ta' cuma tekan bilâ, Bu? Sala malolo. Sala malolo, mon kadhibi'ân lancar, tadâ' salana. Ya kadhibi'ân. Tadâ' sè nètènè. Nèka. Para jemaah sè muljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâpa' insyaallah. Iya. Dâpa' ghi, ka, ampon. Buka 40, 48. Oke, mator sakalangkong, nyo'on sapora, moghâ-moghâ manfaat sè padâ pandemi malem mangkèn, tojjhughân barokah, nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè padâ sondhuk, otabâ ta' padâ pamangghina sareng bhâdhân kaulâ, sakalè aghi dhân kaulâ nyo'on sapora, ka'dinto masalah fikih sabâgiyân, manabi ghâdhuwân pamanggi sè laèn ya torè, sè penting andi' dalil. Andi' dhasar, ya torè. Sakalè aghi dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, pinter.